Diolch yn fawr iawn I bawb am ymuno yn y cnawd ac yn rhithio hefyd ar-lein. Felly, ia, yr englyn beth cynharaf I berson o liw yng Nghymru. Mae'r sgwrs yma heddiw mae'n amlwg yn ymwneud â hanes pobl o gefndir ethnig lleiafrifol yng Nghymru, benodol pobl o liw ac fwy benodol eto pobl ddu. Mi fyddai'n trafod y ddeunawfed ganrif fel gawn ni weld. Ac yn trafod gŵr yr enw cofiadwy Gustavus Adolphus John, a fyddai'n trafod I gysylltiad o Llanllwni a Llansbyddid maes o law. Rwan mae cryn waith wedi wneud yn wedig dros yr 20 mlynedd chwarter canrif ddiwethaf ar brofiadau pobl o liw yng Nghymru ac fel unigolion a fel cymunedau yn y 19th ganrif, da ni'n sôn yn bennaf am brofiadau unigolion mewn gwirionedd. Felly, cyfrol Lanllwni yn fan yna Cymru ddu. David Morris wedi trafod presenoldeb bobl ddu yng Nghymru yn y 19th ganrif yn llafur nôl yn 2008, Identifying the Black Presence in 18th Century Wales yn fan yna. A mae cyfrol Simon Brooks, wrth gwrs, mae'n siŵr yn hystus I nifer ohono ni hanes Cymru lleiafrifoedd ethnig a'r gwreiddiau'r Cymraeg. A mae'r gweithiau yma wedi dangos yn glir bod yna bresenoldeb o bobl o liw ac o gefndiroedd ethnig amrywiol yng Nghymru mynd yn ôl dros ganrifoedd. A'r cofnod cyntaf yn ysgrifenedig, falle sy'n cadarnhau hyn, yn dod o'r plwy da ni yn efo rwan, sef plwy Iwan Fedyddiwr. Cofnod o 1687 yn nodi fel hyn, fel y gwelwch chi, gŵr o'r enw Joseph Potiphar, ac yn iaith yr oes yn cael ei nodi fel a black belonging to Sir Rowland Gwyn was baptised. Felly 1687. Felly, gall belonging to awgrymu mae ceithwa sydd yma, ond oedd belonging to hefyd yn cael ei ddefnyddio am weision hefyd. Felly, dyw ddim anghenraid yn cyfleu ceithwas, ond gall fod yma David Morris yn ei waith o'n trafod y cwestiwn ynglyn â'r unigolion, cwestiynau ynglyn â'r unigolion sydd wedi cofnodi yng Nghymru a'i statws nhw yn hynny o beth. O ran yr iaith Gymraeg, felly mae'r cofrestr yma blwyf Eglwys Iago Abertawe, reit ar ddechrau bedwaredd ganrif ar 1811. Priodas sydd fan hyn, o'r enwau, fel rhywun yn meddwl bod yna unrhyw beth anarferol, Joseph Roberts, Harriet Thomas, yn priodi 1811. Mae'r ddau yn ddiddorol yn llofnodi, hynny yw nid croes, nid marc na'n byd felly sydd yna. A mae Evan Francis yn credu law o sydd yma yn nodi seren wrth enw Joseph Roberts, fan yna seren a nodi'n dyn di y doedd yn fan yna'n ddiddorol yn Gymraeg yn cofnod sydd fel arall wrth gwrs yn gwbl Saesneg. Felly mae David Morris ac eraill wedi adnabod hynny yw bod yna dwsinau, hynny mae David Morris wedi mynd trwy gyfnodion plwyf yn wedig yn dde Cymru a wedi canfod yn ne Cymru bod yna yn tynnu am 40 o ddeithiau o unigolion yn cael ei nodi fel pobl ddu. Ac yn y gogledd wrth gwrs, da ni'n meddwl yn bennaf am John Stumllyn neu Jack Black, fel mae'n cael ei alw yng nghyfrol Alludeifion, neu Robert Isaac Jones, gyhoeddwyd yn 1888. Hanes y gŵr yma, fi farw'n lled ifanc o fi byw yn Eifionydd, ac yn sicr wedi gadael ei ôl yn hoff gwlad yn yr ardal, wedi priodi a'i ddisgynyddion yn byw yn yr ardal hefyd, felly llun ohono fo fan hyn, dynwyd oddi wrth y llun, yn grymacha painting, ac ond chi ddim yn gwybod beth oedd llun, ond o'r dyddiad uchod, 1754 o'r llun greiddiol yn go hysbys erbyn hyn. A'r gofeb arall I John Stumllyn yn ogystal â'r llyfryn gan Alludeifion ydy I garreg fedd yn fan hyn yn eglwys Ynys Cynhaearn ger Porthmadog. A fel y gwelwn ni'n yma, mae'n anodd cael llun da o'r garreg sy'n dangos bob dim, ond mae'n cynnwys englyn ar y garreg I hun yn Saesneg, ond yr englyn yn Gymraeg. Ac mae cadw fan hyn ar ei gwefan yn nodi pwysigrwydd y garreg yma, ac yn nodi hefyd bod I wedi
I chyfrestru ers ysbryd amser y gradd 2, felly mae statws cofrestredig wedi rhoi i'r garreg yma gan cadw fel rhan bwysig o dreftadaeth Cymru. Ac mae alltureifion yn nodi yn ei gyfrol bod yr englyn canlynol ar ei feddlech yn mynwent Ynys Caerdydd, sydd yn gywir, o waith Dafydd Sean James, Cymru'n Deidraeth, tad i Dafydd Sean James arall, y tawn Craia yn Rhemadog a clochydd y plwyf. Felly mae'r englyn yma'n eitha enwog. Yn India gynnam ganwyd anghamrau yng Nghymru'n bedyddiwyd, weler fan dan Llanllwyd i oeraidd deiarwyd. Gwall bach yna fo, medda alltureifion, ond englyn sydd yn byr ddisgrifiadol. A mae'n amlwg wedi ddarllen mae nid brodor o India ydoedd, ond wrth gwrs dwi'n meddwl bod alltureifion yn camddeall braidd fan hyn. India yn y cyfnod yma yn golygu India Gorllewin. Mae yna ansicrwydd yn achos John Ystumllyn a gafodd ei eni yn y Caribi neu yn Affrica, diolch yn hollol glir, ond tywaith am hynny. Un peth sydd yn ddiddorol am yr hyn a ddywed alltureifion yw bod byddai llawer yn cyrchu i weled ei fedd yn yr amser gynt. Felly bod y bedd nid yn unig heddiw yma, hyd yn oed yn ôl ar ddiwedd bedwaredd ganrif ar 15. A chyn hynny hefyd yn gyrchfan bron i beth sy'n gael dwristiaid diwylliannol, hererinion llenyddol o ryw fath, yn cyrchu i weled ei fedd yn yr amser gynt, gan na chladdasid yr un dyn y fonwent honno cynt i neb wybod. Mae alltureifion yn awgrymu bod pethau wedi newid yn ddurfawr ydi hoeso, dim yn siŵr di hynny'n wir. Ond un peth oedd yn wir, dwi'n meddwl am y 19fed ganrif, oedd y byddai presenoldeb bobl fi yn fwy cyfarwydd yn nghefn gwlad, falle nag oedd i ganrif yn ddiweddarach, oherwydd y ffasiwn o gael gweision du. Oedd y teuluoedd bonedd, fel yn achos John Ystumllyn, yn hoff iawn o gael gweision du, ac ar ddangos hynny yn gyhoeddus a hefyd mewn lluniau mewn gwaith celf, a hynny'n digwydd yn weddol gyson. Felly, mae John Ystumllyn wedi cael cryn sylw yn ddiweddar, felly dyma gynhadledd llynedd oedd yn dathlu John Ystumllyn fel tad presenoldeb du y Ngogledd Orllewin Cymru. Ac mae Gareth Evans Jones wedi ysgrifennu astudiaeth o'r bibliograffiad gan alltureifion yn y gyfrol Globalising Welsh Studies yn ddangosodd yn ddiweddar. Mae'n nodi nad John Ystumllyn oedd yr unig siarad Cymraeg du yng nghefn gwlad Cymru'r 19fed ganrif, ond mae ef ydy'r mwyaf adnabyddus, a hynny ar sail alltureifion a'i gyhoeddiad. A darlun arall sydd yn eitha cyfarwydd, ogledd ddwyrain Cymru, mae'r llun yma'n erddig, pas erddig ger y Wrecsam, yn cyfleu gwas, eto gwas du fan hyn, gyda'r fferin cerddorol yn fan yna. Oedd dod y gasgliad Philip York. Mae cefndir y llun yma chydig yn gymleth, mae'n ymddangos bod y llun, bod y enw wedi beintio allan o'r llun. O'n arfer dweud John Hanby, aged 25, ond mae fel petai Philip York yn dymuno i'r gynulleidfa llun, mae ddihongni'r llun fel llun o was oedd yn arfer bod yn gynharach yn rhan o stad John Mellor, hen ewythr Philip York. A mae Philip York wedi ychwanegu hun, dwi'n meddwl, y gerdd yma'n Saesneg am yr unigolyn yma. Felly, dyma enghraifft arall yr awydd na i arddangos presenoldeb du ymhlith yr teuluoedd bonedd. Ond heddiw yma, wrth gwrs, dwi'n edrych ar garreg fedd yn arbennig, a mae yna waith wedi cael ei wneud yn ddiweddar i geisio dod o hyd i'r feddi bobl ddu yn Rhydain yn y cyfnod yma. Mae hwn yn brosiect israddedig a wnaethwyd y Prifysgol Newcastle gan Sophie Oldham. Gwaith diddorol ac mae wedi rhestru fan hyn eto dros 20 o enghreifftiau o feddi. Mae'n modd i'r nabod mewn perthyn i bobl ddu. Maen nhw gyd yn Lloegr, fel y gwelwch chi o'r map yna fan yna. Mae rhai o'r ffin yn agos iawn wrth Gymru, falle'r agosa ydy'r bedd yn Prifysgol yn Bishop's Castle.
unigolyn sy'n cael ei enwi fel JD neu E.D, JD, falle John Davies oedd enw, ond dio ddim cweit yng Nghymru. A fe welwch chi bod yr enwau sydd ar y beddau yma yn cyfleu gwahanol agweddau falle ar y profiad chi, felly mae gennym ni'r enw trawiadol, sambl, yn fan yna, Scipio Africanus, yn enwog iawn, garibedd honno oedden ni'n ôl at hwnna, John Scipio Africanus, a wedyn enw mwy cyffredin fel bethau George Edward Downey yn fan yna, yn Hertfordshire. Felly ar y gwaith yma'n digwydd, dio ddim wir wedi tynnu ar enghreifftiau o Gymru, ond yn sicr mae'r safleoedd yma'n safleoedd byw ac yn enwedig yn sgil llofruddio George Floyd yn 2020 fe gafwyd ymateb i hynny. Wrth gwrs, da ni'n gwybod am daflu cerflun Edward Coulson i'r docia ym Mryste, ond ryw wrth ymateb hyn oedd malu'r garreg fedd drawiadol yma fan hyn i Scipio Africanus, bandoleiddio hwnna, a graffiti put Coulson statue back or things will really heat up. Felly mae'r safleoedd yma'n safleoedd yn amlwg byw iawn yn diwylliant ni heddiw yma. Felly mae'r cerrig yna wedi trwsio, ond allwch chi weld mor dremus oedd y gwaith yna o bandoleiddio y cerrig dan sylw. Ac yn ymateb i'r un llofruddiaeth, wrth gwrs, fe gafwyd yng Nghymru adroddiad ar y fasnach mewn ceithweision ar ymerodraeth Brydeinig a'r chwiliad o Coffáu yng Nghymru. Bydd rhaid chi'n gwybod am yr amgueddfa yng Nghaerdydd a hefyd am neuadd y ddinas a'r cerflun o Thomas Picton ac ati'r llyniad Thomas Picton a'r penderfyniad sydd wedi gwneud ynglyn â sut mae drin a hanes y gŵr yna. Na ddim ar ôl hynny fan hyn, ond i nodi bod enghraifft bedd John Ystinllyn yn cael ei nodi yn fan hyn fel enghraifft o sut mae'r fasnach mewn ceithweision wedi choffáu yma yng Nghymru. Ond dydy'r adroddiad yma ddim yn sôn am yr unigolyn dwi am ei drafod heddiw yma. Dwi'n mynd i hawlio ar ran Gustavus Adolphus John bod wedi gwneud darganfyddiad mawr mewn ffordd, oherwydd ar un lefel mae'r wybodaeth allan yna ar y we ag mewn llyfrau print. Ar y llaw arall, mae drafodaeth ddiweddar ynglyn ag presenoldeb pobl ddi yng Nghymru wedi mynd tu arall heibio i'r unigolyn yma. A dydy'r unigolyn yma heb gael ei drafod yn y cyd-destun yma o gwbl hyd y gwni. A fel ni'n gweld, mae'n ffaith bod yna englyn ar ei fedd o hefyd yn codi cwestiynau pellach. Felly, da ni'n troi i gyfeiriad Sir Frycheiniog a Theophilus Jones, hanesydd mawr y sir honno, History of the County of Brecknock, a gyhoeddwyd ar ddechrau'r 4th ganrif ar 15, mwyn ag un gyfrol ar swmpus hardd, sylweddol iawn, ag mae Theophilus Jones yn rhoi fel is-deitl fan hyn dydy religion, customs, manners, language, system of agriculture yn fan yna, a mae hefyd yn rhai o'r eraill yn sôn yn benodol am gofebau ac unrhysi a cerfluniau a materion fel yna. Theophilus Jones, wrth gwrs, yn ŵyr i Theophilus Evans, sydd falle fwy cyfarwydd rhan fwyaf yn ei fan hyn, a drith y prif oesodd yn ymfrodor o Sir Frycheiniog. A'r gyfrol benodol sydd o ddiddordeb i ni heddiw yma ydy ail ran yr ail gyfrol, containing the antiquities, sepulchral monuments and inscriptions. Felly, oedd gennym ddiddordeb mewn cofnodi yr hyn oedd ar gael yn Sir Frycheiniog. Felly, da ni'n mynd i lwy Llanllwni. Na ddangos map i chi mewn munud bach o Llanllwni, ond ychydig bach i'r gorllewin o Aberhonddu. A mae Theophilus Jones yn siomedig braidd efo Llanllwni. Bod nhw ddim llawer o ddiddordeb i'r hynafieithydd yn y plwyf yna. Ond, falle, dyna fwy o ddiddordeb nag oedd o'n credu. Felly, dyma mae o'n sgwennu am y fynwent rhan o'i ddisgrifio ddo. In the churchyard, on a headstone, Gustavus Adolphus John of Llanllwni, Carmarthenshire, died 1766, aged 40. This great personage, a great personage in italics, was, I believe, a black, and in service of one of the families of Penpont or Abercamlais.
A beth arall mae'n ei drafod, at the extreme verge of the churchyard is another headstone to the memory of William Williams, who died pitifully, Italy, 1791, aged 28. He was bitten by a mad dog and died of the hydrophobia, a disorder which the surviving inhabitants seem to have considered as epidemical and likely to be communicated to his sleeping neighbours, as all the other graves are at a considerable distance from his. Felly, beth Gustav Adolphus John, a great personage, ond dyn ni'n cael unrhyw esboniad pam, and was, I believe, yn iaith yr oes, a black. A mae hwnna'n cael ei gyplysu yn yr un frawddeg yn llythrenol gyda'r bedd anarferol mae William Williams na ddi farw o'r gyntharedd, ag awgrym chydig bach yn chwaraes fi'n credu Adolphus Jones ydi fod yr rwyfolion yn poeni y bydda fo hyd yn oed y cyrff eraill yn y fynwent yn dal y gyntharedd gan William Williams druan, ac felly i fod o wedi i gladdu ar wahân. Felly, fel ni'n dweud, o ran presenoldeb byd, dwi'n meddwl bod y cofnod yma wedi cyrraedd unrhyw drafodaeth arall ar Cymru, ar Gymru ddeunawfed ganrif na gyda hangach na hynny chwaith. Felly, dwi ddim yn honni bod wedi darganfod rhywbeth sydd ddim yn hysbys, mae'r gael yn y llyfr, ond dydy'r sylw yma heb i drafod yn y cyd-destun dwi'n gwneud o heddiw yma. Ond ar-lein, ddylwn ni nodi hefyd, hynny yw enghraifft mae'r wefan British Listed Buildings yn cyfeirio at yr eglwys ac yn nodi'n benodol am y garreg beth, bod hi dal yna, a beth Adolphus Jones wedi nodi hi, ac wedi nodi bod hi'n fedd i'r dŷ. You'll know whether further details are given. Felly ar un lefel mae'r wybodaeth yna, ymwneud bynnag, nhw'n ni droi at Llanllwni, sydd yn bentref ar golwch i'r gorllewin, dyma Llanllwni yn fan hyn, i'r gorllewin o Aberhonddu, felly os chi'n dod o Caerdydd, os ydych chi o draw troi chwith yn fan hyn i'r sgoi, mynd i'r roundabout yma yna, os ydych chi eisiau. Felly mae'r ffordd i lefydd fel Dyfynog a Phontseni fan yna i'r gorllewin. Felly mae'r eglwys fynylai ar y ffordd fawr, felly gallwch chi ddim yn mynd heibio ddi heb sylwi arni. Mae Adolphus Jones yn codi cwestiwn lia tybed a oedd Gustavus Adolphus John yn gysylltiedig â ddau blasty Penpont ac Abercamlais, sydd gyferbyn â'i gilydd ar lan Afon Wysg yn fan hyn. Yr un teulu bod pwrpas, neu canghennau o'r un teulu oedd yn y ddau le yna, Penpont ac Abercamlais. Mae yna ddogfennaeth yn gysylltiedig â nhw wedi goroesi, dwi wedi chwilio yn y disgrifiadau, hynny'r catalog o'r ddogfennaeth yna, dwi heb ddod o hyd yn rhywbeth penodol fydda'n helpu'r am y drafodaeth heddiw yma, ond ar y llaw arall, falle bydda golwg fanylach yn dod o rhywbeth i'r fei. Ond wrth gwrs mae'r garreg fedd yn ddiddorol ac yn eitha anarferol, mae'n nodi nad un o Lanllwni oedd Gustavus Adolphus John, ond yn hytrach o Lanllwni. Felly, os ewch chi i'r gorllewin, Llanllwni yn fan hyn, cario ymlaen i lan yn ddyfru a wedyn dros y topia fan hyn, a fyna'n ffordd ac yn mynd i Lanllwni yn Sir Gaerfyrddin, ddim yn bell o lan y bydder. Felly, creu'n bellter ddim yn blwydd cyfagos, a mae'r cwestiwn o pam y bydda Gustavus Adolphus John os oedd o Lanllwni wedi gladdu fan yna, a nid yn Lanllwni, yn mynd cwestiwn ddyn ni ato fo yn y map. Mi oedd Adolphus Jones yn mynd yn hoff o gefnodi englynion, ddim yn cyfnodi nhw bob tro'n hollol ddi-fai, ond dyma ni, mae'n cyfnodi ar enghraifft yn ymhlwydd Cantref yn Sir Frycheiniog, bedd tipyn bach mwy diweddar Gwenllian William o Drawsnant 1793, a dyn ni'n gallu mynd yna, mae'r bedd dal i fod yna hyd heddiw yma, felly mi oedd yn cyfnodi yn eitha manwl, a fydda fo siŵr o bod wedi bwrw golwg mae'n debyg ar y garreg yna fyddwn ni'n disgwyl yn Llanllwni. Mae dwyfolion gymuned leol yn Llanllwni wedi mynd ati i drawsgrifio cerrig beddau yn y fynwent. So fel gen i weld yn yma, mae yna gryn Gymraeg yn yr ardal yma, oedd hi'n ardal Gymraeg tan weddol ddiweddar, sicr yn y cyfnod i'w sôn amdani rwan. Nes i ymweld ar fynwent ac yn ogystal â gweld y bedd, dyn ni
drafod heddiw yma, siŵr 10 neu ragor o englynion yn y fynwent, felly mae'n lle eitha cyfoethog. Dyma un trawsgrifiad sy'n nhw'n fan hyn o Garreg Fedd 1788, torf 19 ganrif, englyn o fath, gwelwn gwylwn o hyd, mewn ffydd ar allan yn union bob enid, di symud rhaid yn symud mawr o beth i'w newid byd. Englyn ddim yn gwbl gywir, nôl safonau diweddarach, ond yn nodweddiadol o'r 19th ganrif. Ac ar ei gwefan nhw, mae gennym nhw beth hefyd Gustavus Adolphus John wedi nodi, ond gyda Welsh inscriptions yn fan yna, sydd ddim yn anghyffredin mewn trawsgrifiadau sydd yn digwydd. Mae Cymdeithas Hanes Brycheiniog yn credu wedi trawsgrifio'r fynwent, ond fy'n ymlaen am wybyddu'r arysgrifau Cymraeg sydd yn niferus yma. Nid yn y fynwent yma, yn trawsgrifiad o fynwent arall, mae'r cofnod Welsh inscriptions of no historic interest yn cael ei roi, felly mae'n rhaid i wirio beth ydy hynna, mae'n swnio, dwi'n siŵr bod yna rhywbeth gwych i weld yna. Felly, dyma'r Garreg Fedd sydd i gweld hi hefyd, felly mae dipyn o gen arni, ond mae'n eitha... Mae'n aml cymryd llun, oherwydd mae'r lliwiau mor wahanol arni, hynny mae'n fynd ac yn bu, ond o fod yn agos ati, mae'n eitha darllen adwy. Ac lawr ar y gwaelod fan hyn mae'r Gymraeg. Felly, dyma'r trawsgrifiad nes i wneud helaeth y body of Gustavus Adolphus John of the parish of Lanllwni, Carmarthenshire, who departed this life the 14th day of July 1766, aged 40 years. Ac o dan hwnna wedyn yn Gymraeg, dyma'r fan a llan wrth wrth ymdaith mewn amdo rhwng gorwedd, gwel mor sawl yw fy sylwedd o ddyn byw ar waelod bedd. Felly mae'n englyn sydd yn cyfarch y sawl sydd yn edrych ar y bedd, fel sy'n gyffredin iawn, ac yn gwahodd yr sawl sy'n syllu ar y bedd i ystyried mor salw yw sylwedd y sawl sydd ar waelod y bedd. Dwi heb weld yr englyn yma yn rhywle arall, ond os ydych chi'n gyfarwydd ag o rhowch gwybod. Felly dwi'n meddwl bod yr englyn ei hun wedi gyhoeddi yn rhywle arall. Oedd Theophilus Jones ddim yn sôn am englyn. Ni'n dweud oedd y trawsgrifiad yna ddim yn sôn. Mae'n sôn am Welsh inscriptions, ond dwi'n meddwl bod yr englyn yma hyd y gwni wedi ymddangos o blaen. Felly, ond o'r englyn mewn orgraff ddiweddar, chydig bach yn haws i'w darllen. Dyma'r fan a'r llan wrthiniedd wrth ymdaith. Dwi'n tybio mae cyfarch y sawl sy'n edrych ar y garreg. Mewn amdo rwy'n gorwedd, gwel mor salw yw y sylwedd o ddyn byw, sef eto'r sawl sy'n gwylio ar waelod bedd. Ac yn yr un fynwent, so mae'n nodi wrth fynd heibio bron, ond fyddo hyn wedi bod yn hyfnod Theophilus Jones. Englyn i Sara o William Price, Pont William, 1850, y clochydd mwy iddydd o hyd, na ysgog fy esgyr na'i symud, gad i morwedd mewn hedd o hyd, ar waelod bedd hyd ddiwedd byd. Felly, y clochydd, yr sexton, hynny yw y sawl fydda'n claddu'r cyrff hwnnw sy'n cael ei gyfarch yn fan hyn. Na ysgog, paid symud fy esgyr, gad i mi orwedd mewn hedd o hyd, ar waelod bedd hyd ddiwedd byd. Felly mae'n lyfrgell bach ddiddorol o englynion yn y fynwent yma. Eto, nodweddiadol o'r 19th ganrif, mae'n ffurfiad, ni'n gallu gael nhw'n ffurfiad tafodieithol neu'n ffurfiad llafar, ond maen nhw'n digwydd yn ysgrifenedig, felly dyn nhw ddim yn dafodieithol o ran perthyn i un ardal yn unig, a dydyn nhw ddim yn llafar i ryw radd, ond maen nhw'n digwydd yn ysgrifenedig, felly dwi'n rhoi dyfynodau o gwmpas y termau yna. Ond lluniau am lluniaidd, ni angen hynny ar gyfer yr odl. Y rwyn wedi symleiddio'n rŵn. Falle ddim yn mor gyffredin efallai. Lle mae lluniau am lluniau yn hollol gyffredin. Talfyru rwyn yn rŵn yn rhywbeth bach diddorol o bosib. Ac o ran y gynghanedd, ddim yn dilyn safonau oes diweddarach. Dwi ddim yn dilyn y gynghanedd yn wallus, oherwydd dwi ddim yn credu bod yr englyn yma'n groes i arferion i gyfnod. Fel hyn oedd englynion y cyfnod yma, yn aml iawn, dyn nhw'n dilyn y canllawiau safonol ar un lefel, ond byddwn ni ddim yn dweud bod yr englyn yn wallus yn hynny o beth, ond cyngeneddion gwreidd goll,
dydy'r cyseiniad ddim yn cael ei ateb enghraifft gweil mor salwdd oedd hi'n byw, yma byw ydi, ond nid oedd un. Salw yn unsyll sydd yn ddiddorol, bydda cynghanedd clasurol yn hoffi hynny o'r 15fed ganrif, neu o leia salwyw yn ddeisyll, salwyw fysolwedd yn ddeisyll yn fan yna. Ond fel arall, englyn syml o fath sydd yn weddol gyffredin yn y 19fed ganrif. Felly dyna ni'r fynwent, so os dyn ni'n edrych ar gofnodion y plwy, mi rydyn ni'n gweld cael cadarnhad ynglyn â Gustavus Adolphus John, buried the 16th of July, fydda hwnna, da ni wedi colli, mae'r llygod, dwi'n meddwl, di mynd ar gweddill. Oedd yna nodyn yn fan yna, dyn rhywbeth am Gustavus Adolphus John, fi ddim yn meddwl, ond ddim yn amhosib. Wel, sy'n ni'r nodyn dyn di ydoedd yn dod yn Abertawe. Fi ddim yn meddwl bod yna ddim byd wedi bod yna, ond anodd bod yn hollol sicr. Mae'r gwaith ar feddi bobl ddi yn Lloegr yn dangos weithiau lle mae yna garreg iddyn nhw. Nid bob tro maen nhw'n cael eu cyfnodi yn yr cyfnodion plwy sydd yn ddiddorol, ond mae Gustavus Adolphus John yn sicr yn ymddangos. A dyn ni yn gwybod nad os oedd yn wrdi, nid fodd yr unig un yn y sir yma tua'r cyfnod yma, neu chydig o'n ddiweddarach troed y ganrif, ym mhlwyf Talgarth yn sir Brycheiniog. Mae gen i ni nodyn o fan hyn, mi wrth dim un Beatrice, a black woman aged 50 from Georgia in America, brought over by Mr. William Jones of this borough, gentleman, was baptized in this parish church the 12th day of February 1786. Yeah, felly, sorry, dim 1786 ydy hwnna. Felly, chydig genhedlaeth yn ddiweddarach na dyddiad Gustavus Adolphus John. Felly, beth ydyn ni'n gallu gwneud gyda'r wybodaeth yma? Ni'n chydig iawn o wybodaeth sydd yna mewn gwirionedd, ond allwn ni dechrau gyda'r enw na Gustavus Adolphus John. Enw anghyffredin, ac fyddwn ni'n tybio os ni'n dod i gofnod arall rhywun o'r enw yna, dyn ni'n gallu fynd eitha hyderus na'r un person ydi o, sydd ddim yn wir am yr holl John Joneses a'r David Davises a'r William Williamses oedd hyd y lle. Mae'r enw yn amlwg wedi gymryd o enw y brenin Swedaidd amlwg iawn Gustavus Adolphus, oedd yn arwr cenedlaethol yn Sweden, neu mae dal i fod, dwi'n meddwl, ond yn sicr yn amlwg iawn yn rhyfel y 10 mlynedd ar hugain, buddugoliaeth fawr fel un o arweinwyr y llyfr Protestanaidd yn y rhyfel yna. Felly, yn ffigwr amlwg iawn yn ei ddydd ac yn ddiweddarach hefyd, Gustavus Adolphus. Ond pam byddai'r enw yna yn cael ei roi ar unigolyn yng Nghymru neu yn y Caerdydd yn y 19fed ganrif? Wel, allwn ni gymharu enw y gŵr yma ar dde, Gustavus Fasa, un o awdur hunangofiant ac ymgyrchydd yn erbyn ceithosianaeth yn y 19fed ganrif. Wedi cymryd ei enw o daid, Gustavus yn newydd weld, Gustaf Fasa, yna brenin arall o Sweden, Gustavus Fasa. Mae'n nodi Gustavus Fasa yma yn ei hunangofiant, mae enw gwreiddiol oedd o lawda Equiano. A'r duedd i ysgolheigion heddiw yma, i defnyddio'r enw yna, mewn gwirionedd, pan mae'n sgwennu amdano fo'i hun ac yn y cyfnodion o'i oeso, mae o'n defnyddio'r enw Gustavus Fasa. Ac mae o'n nodi iddo gael yr enw yna ar long, am oedd o'n geithwas a'r llongwr, oedd yn arfer cael ei enw Jacob, ond oedd y llongwr wedi penderfynu rhoi enw newydd iddo fo'n barus o'n bynnag, a Gustavus Fasa oedd yr enw arroddwyd i gŵr yma a'r enw a gadwodd wedyn hyd at weddill i oes. Felly yn amlwg roedd newid enwau, roedd enwi a newid enwau ceithweision yn aml iawn yn ffordd o ddangos perchnogaeth ac yn ddangos grym ac yn ffordd o reoli agwedd bwysig iawn ar fywydau unigolion. A mae yna dipyn go lew o waith wedi cael ei wneud ar oblygiadau enwi ceithweision yn arbennig. Fel sy'n ni yn y garreg fe gael ei fandaleiddio ceithwas nhw Scipio Africanus, cymryd enw o'r cyfnod clasurol yn yw o'r cyfnod y Rhufeiniaid yn fan yna, mae'n drosi i geithwas. A mae hynny'n batrwm cyffredin.
A mae Margaret Williamson i astudiaeth ar the ironies of classical slave names in the British Caribbean. Wedi nodi that those who renamed newly acquired slaves after powerful historical and mythological figures from antiquity added a cruel irony to the physical practices of enslavement. They also laid claim to the cultural capital of high European culture while mocking those denied access to it. Felly, be gewch chi geithweision gyda enwa fel Caesar, Pompey, enwa fel yna. Enwau oedd yn enwog fel enwau unigolion, oedd yn ymrodion yn Rhufeinig ag ati ar wedyn rhyw irony yn ei rhoi nhw i geithweision. Felly, mae Gustavus Adolphus John fydda fo'n gallu bod yn enw credadwy ar gyfer rhywun o gefndir du o'r Caribî. Yn hollol ddechrynadwy fel enw, dwi'n meddwl, yn ystod yna rwan. Roedd Gustavus Adolphus yn ffigwr enwog, a mae yna bobl nad oedd nhw o gefndir du hefyd yn Prydain yn dwy'n yr enw yna yn yr un cyfnod. Felly, dwi ddim yn profi dim byd, ond mae'n sicr yn gallu gwneud synnwyr. Y cwestiwn arall mae'n rhaid i fod yn ymwybodol ohono fo, oedd ydy'n bosib bod Theophilus Jones wedi gweld yr enw anarferol na Gustavus Adolphus John, a'i fod o, fel y bydda pobl ddeallus y cyfnod, yn gwybod am hanes Gustavus Fassa, a wedi rhyw rhagdybio oherwydd bod Gustavus Fassa yn rhywun i o'r Gustavus Adolphus John hefyd. Mae hynny'n bosib am hynny, dwi'n meddwl yn anhebygol. Dwi'n meddwl yn fwy tebygol bod Theophilus Jones wedi cael y wybodaeth yna'n lleol, dwi'n meddwl yn hytrach wneud dyfaliad o'r math yna, sydd ddim yn nodweddiadol, sydd ddim yn credu o'i waith o gwbl. Felly, Gustavus Adolphus John, mae'n ymddangos mewn un man arall sydd braidd yn annisgwyl i fi, ac yn dipyn o syndod, ac efallai dwi ddim yn siŵr sut mae hyn yn cyd-fynd ar cyfan wedi drafod hyd yma. Ond, mae Gustavus Adolphus John yn ymddangos mewn cyfrol ar Welsh piety yn 1765. A beth oedd Welsh piety, fel nifer yna chi'n gwybod, oedd yr adroddiadau ar gyfer yr ysgolion cylchynol, y circulating Welsh charity schools fel hyn, felly'r ysgolion a sefydlwyd gan Griffith Jones, Llanddowror, yn y 19th ganrif. Oedd Griffith Jones ei hun wedi marw erbyn hyn, ond roedd yr ysgolion yn parhau. Felly oedd hi'n arfer i gyhoeddi adroddiadau o'r ysgolion yma. Testimonials relating to the masters and scholars of the said schools, together with a list showing the place where each school was kept and the number of scholars taught therein. A mae'r adroddiad yma am y flwyddyn 1764-65 wedi gyhoeddwyd llawryn yma yn Llundain. A dyna'n mynd i Sir Fynwy fan hyn, a Thomas Richards, Curad Plwyf Henllys. Mae Henllys yn blwy argyrion i'r de o Gwmbran. Mae'r eglwys ei hun ewch yna, mae'n lle braf iawn iawn, mae'n ardal wledig iawn. Tipyn bach o Gymraeg yn y fynwent yna. A mae o'n nodi'n adroddiad o, this is to certify that Gustavus Adolphus John taught a Welsh charity school at Tŷ Coch in the parish of Henllys. Tŷ Coch bryd hynny'n ardal wledig, y Tŷ Coch rwan yn ardal neu rhyw faistref ddeheuol o Gwmbran. The parish of Henllys in the county of Monmouth for half a year, which ended the 19th instant, that he's a person of unexceptionable character and has acquired himself with diligence in the discharge of his duty. His scholars have been catechized in the church at the time of divine service and they have answered to satisfaction. Gustavus Adolphus John wedi bod yn athro yn yr ysgol yma. Mae hyn yn 1765, wrth gwrs gafodd ei gladdu yn Llanllwni y flwyddyn dilynol, felly nath o ddim byw yn hir iawn ar ôl hyn. Yn sicr, Gustavus Adolphus John yma sydd wedi gladdu yn Llanllwni, allai ddim credu ni'n bosib yna rhywun arall efo'r un enw. I ryw raddau, os ydych chi'n meddwl amdano fo'n Henllys, a bod nhw'n teithio nôl i Lanllwni, un ffordd fydda'n mynd heibio Llanllwni, felly bosib bod hynna'n esbonio y cyswllt yna, oedd o'n di mynd yna i weithio fel athro. Ond petai gyda ni rhywun
Ond yn gyn-geithwas yr enghraifft yn mynd yn athro, dwi'n meddwl bydda hynny yn eithriadol tu hwnt, bydda hynny yn rhywbeth, bydda'n peri cryn syndod, dwi'n meddwl, anodd iawn cael hyd unrhyw un sy'n dilyn y llwybr yna yn y cyfnod yma. Ar y llaw arall, mi oedd gennych chi ac yn ddiweddarach yng Nghymru rhywun fel Nathaniel Wells y Piercefield Sir Fynwy. Oedd ei fam yn geithferch a oedd wedi cael ei eni fel ceithwas, ond erwydd oedd ei frodyr, ei hanner frodyr Ewropeaidd o fel betai wedi marw, etifeddodd o gyfoeth ei dad, oedd yn berchen ar Glanhigfa yn y Caerdydd, ac wedyn mae Nathaniel Wells yn bynwr pwysig cyfoethog yn berchen ar geithweision ei hun ac ati, stad fawr yn Nghymru, yn ffigwr amlwg na bywyd cyhoeddus yn Nghymru, felly di ddim yn hollol amhosib falle bod yna rhywbeth tebyg yn fan hyn. Nathaniel Wells wedi cael ei addysgu i safon eitha uchel, felly dyna mae'n gwbl amhosib, ond mae'n cymlethu'r darlun. Mae'n cyfoethogi'r darlun, ond hefyd yn cymlethu'r darlun, dwi'n credu, ynglyn â Gustavus Adolphus John. Felly, rôl at y garreg. Cael cwestiynau sydd yn aros. Wel, y cwestiwn amlwg ydy a oedd Gustavus Adolphus John yn ŵr di fel yr agrymodd Theophilus Jones. Oedd o ddim yn hollol sicr. Oedd o'n ysgrifennu rhyw 20 mlynedd ar ôl marw Gustavus Adolphus John, felly oedd e'n cof, yna bobl wedi gofio fo, felly ddim yn bell iawn. Yn anodd, dwi wedi awgrymu y gall fod Theophilus Jones wedi dyfalu bod yna gefndir di i Gustavus Adolphus John ar sail yr enw ac ar sail y gymhariaeth gyda Gustavus Fasa. Anodd credu hynny, ond eto mae'n anodd profi hyn, dwi'n meddwl, heb bod yna nodyn penodol fel yn y cofnod na Abertawe, yn anodd iawn yn ei fod yn sicr yn oes ffordd neu'r llall. Yn yr un modd, pwy gododd y garreg? Cerrig yn ddrud, nid pawb yn cael carreg yn y cyfnod yna. Pwy gododd y garreg yna? A phwy oedd y bardd? Neu pwy arroddodd, pwy y benderfynodd y dylid rhoi englyn Cymraeg? Dydy'r englyn, wrth gwrs, ddim yn cyfeirio at gefndir Gustavus Adolphus John, felly mae'n wahanol iawn i'r englyn ar gyfer arfedd John Stinllyn, sydd yn tynnu sylw penodol at natur exotig mewn dyfynodau. Di hynny ddim yn digwydd o gwbl yn achos Gustavus Adolphus John. A beth oedd gysylltiad Gustavus Adolphus John a Llansbyddid? Dwi wedi awgrymu fod yn ddaearyddol, da ni'n gysylltio Lanllwni, Welsh piety ni'n gysylltio a Henllys, mae Llansbyddid yn y canol, ond oes modd gwybod mwy na hynny. Os oedd Gustavus Adolphus John yn dod o gefndir o'r Caerdydd neu o Affrica, a'i fod wedi gweithio fel athro mewn ysgol gylchynol, fydda hynna'n gryn rhyfeddod, ond dwi ddim yn gallu mynd mor bell a dweud hynny, ond mae'n rhywbeth diddorol iawn i ymchwilio ymhellach iddo fo. A cwestiwn ola wedyn ydy statws y garreg yna, sydd fel ni'n dweud yn hanner hysbys, ond eto yn hanner angofedig. Mae'n afanylion ar y we, ond eto ddim yn llawn, a dydy bodolaeth yr englyn mewn ffordd ddim yn cael ei gydnabod yn y ffynonellau sydd ar gael, nid gan Theophilus Jones, nid gan wefan y gymuned, a hyd y gwni nid yn unrhyw le arall gwaith. Mae'r garreg i John Stinllyn wedi cael ei chofrestru gradd 2. Dy'r garreg yma ddim. Does na ddim byd penodol iawn i'w amddiffyn ni ac yn ddamceniaethol. Mae rhywun yn gweld rhai, mae yna blwyfi yn Sir Frycheiniog ar enghraifft lle mae'r fynwen sy'n rhywbeth wedi chwirio ar cerrig bedd wedi cael ei gosod o gwmpas a'i symud ag ati. Ydy'r garreg yma sydd wedi goroesi 2 ganrif a hanner yn ddiogel at y dyfodol hwnna'n gwestiwn arall falle. A mae hynna'n codi cwestiwn ehangach ynglyn ag englynion bedd ac ynglyn â'r barddoniaeth yn gyffredinol, nid englynion yn unig, a nid barddoniaeth yn unig, ond cerrig bedd ar ysgrifau ag ati fel treftadaeth. Mae grŵp englyn bedd ar Facebook yn ei gwaith aruthrol, dan arweiniodd gyfreithus yn casglu englynion ag ati, a mae Gwen Ofri yn ei gwaith aruthrol yn casglu cerddi o bob math, englynion a cherddi rhydd. A mae'n gwestiwn yn enwedig rwan wrth i addoldau gau, wrth i'r tiroedd cael ei gwerthu, beth ydy dyfodol treftadaeth o'r math yma. A gyda'r cwestiwn yna, falle, na i ddod ar sgwrs i ben. Diolch yn fawr i bawb am wrando. Diolch.